Le tu chun cu hringtu pa le upat pek ni a si bantuk tein ka nunnak tu ka hrawnghrang khua ka ruah ngaimi caan toi chung te khi i ruah hna u sih ti ka duhmi te a um. Cathiang ka rel hmasat lai. Deuteronomy a ngan paruk a hme panga in pasarih kha ka rel pakua tiang ka rel lai. Deuteronomy a ngan paruk a hme panga in pakua. Bawipa na Pathian cu na lung vialte le na ruahnak vialte le na ṭhawnnak vialte in na dawt lai. Cun na hin-ah kan pekmi bia hi na lung chungah an riak lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cun na kut ah chinchiahnak caah naa ṭem chih hna lai i na mit le na mit karah hmelchunhnak caah an si lai. Cun na innka i innka tung hna le na kutka hna cungah na ṭial hna lai. Pakhat van rel chap ka duhmi cu Matthai a ngan 16. Rialnak 16nak. Simon Peter nih a leh i a nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si tiah a ti. Jesuh nih cun Johan fapa Simon mi thluachuak ngaingai na si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuchun cu ka caah a sunglawi khun. Kannih VCBC hi lockdown hnu khan Mother's Day kan tuah ah, Father's Day kan tuah ah pangpar tonh le laksawng i pek kha kan ralring dawh le kan tuah kho ti lo. I lockdown hnu ah tu hi pangpar tonh ka ton hmasa bik le laksawng ka don hmasa bik a si i mah cucu ka caah sullam a hlei khun ten a ngeihtertu WACC nan si caah khan a sunglawi khun i nan cung zongah kai lawm tuk. Chungkhar ah zeitluk in dah hringtu pa le kan biapit ti kha tuchun ah ka thinlung ah um ngaimi te khi van chim ka duh. Cu ka chim hlan te ah cun nu le pa a simi hna hi fale a simi paohpaoh nih upat kan pek hna ding a simi zong hi Pathian nih a kan fialmi a si kha van chim chih zong khi ka duh fawn. Kaltak cangmi zong kan um lai. Sihmanhseh tu chun caan ah aho paoh nih kan thinlung chungah kan ruahnak chungah a um ṭhan lai tiah ka ruahmi cu pale nih kaltak cangmi kan si zongah khan an nun lio ah kan cung i an rianṭuannak le a kan dawtnak kha kan thinlung chungah a thar a lang ṭhan lai tiah ka ruah i atu a kan nunpi cuahmah mi hna hringtu pa le ngeimi vialte hna le bang cu hmunkhat ummi an dawtnak a tem chin lengmang mi kha kan si hna. Phungchim phungthluk bia a ngan pathum a hme pahnih ah Pathian bia cu tihin si. Pathian nih nawlbia a kan pekmi chungah a ummi cu nu le pa upat a si i cu a nawlbia a zulmi hna nun ah thluachuah a kan kamhmi a um. Cu thluachuah a kan kamhmi cu ngakchia upa kan dihlak te nih co kan duh dihmi a si. Mah cucu a nawl a ngaimi hna nih co dingmi thluachuah Pathian nih a kan chiahpiakmi cu nun saunak le chan saunak si. Zeiruang ah dah nun saunak le chan saunak cu Pathian nih a nawl a ngaimi hna, a nawl a zulmi hna nih kan co awkah a kan chiahpiak ti ahcun ahohmanh hi thi dingah a chuakmi lawngte kan si ko nain tuante thih a duhmi kan um la lo le chan tawi a duhmi kan um hrimhrim la lo. Mino nih hin kan cawh tawnmi pakhat te tu cu nun saunak le chan saunak ai dannak hi kan thei lem lo le ai khat ah khin kan ruah tawn. Ai dangmi te si. Ai dang bakmi ti cu Pathian nih a kan kamhmi si. Zei cu dah nun saunak cu a si i zei cu dah chan saunak cu a si hnga? Zei cu dah Pathian nih a kan kamhmi a sullam cu si hnga? Minung hi a nun khua a sau tuk nain a chan a tawimi an um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun A chan a sau ngaingai nain a nun a tawimi te an um ve hoi. Hiti hin a si. Nun saunak cu atu kanmah nih kan i tuak ning si ahcun kum 70 cung a phanmi cu a nun khua a sau ti tluk ah kanmah Laimi dirhmun in kan ruah. Sinain kum 100 nun zongah pakhat khat ruangah maw Pathian nih ai relrem lo a ti ruangah maw thluachuah don lo cu a si hraw lo. Thil pakhat khat ruangah cu a si kho men. Tefa ngeih lo ahcun zeitluk i a nun khua a soh zongah chan a ngei lo tinak si. Sinain mi pakhat cu kum 30 te lawng a nun zongah cu a nun chung te ah khan Pathian nih a zaangfah i tefa a ngeih i a ngeihmi a fale nih fa an va hrin thluahmah ahcun mah cucu a nun khua a tawi nain a chan a sau ti si. Mah cucu pahnih cu Pathian kut ah a um veve mi si. Nun saunak Pathian ta a si i chan saunak zong Pathian ta a si. Cu a pahnih ning cu minung paoh nih kan duh dih le cu i a ngeitu Pathian nih cun ka nawlbia a zulmi hna nih an co awk a si e tiah a kan chimtu kan Pathian si fawn. Zeitik hmanh ah a biakam a let bal lotu kan Pathian a si i cu kan Pathian nih cun ka nawl nan ngaih nan zulh a si ahcun cu thluachuah kan kamhmi hna cu nanmah ta a si lai a kan ti. Cu zulh awkah Pathian nih a kan pekmi cu nu le pa upat hi si. Hringtu kan pale hna upatnak pek hi si. Caan tampi cu kan ruat tawn le minung kan si caah upat tlak le tlak lo khi ṭhen khi a va um tawn. Tuchun ah ka mino hawi vialte hna thazaang pek kan duhmi hna cu na pa zei bantuk dirhmun a si hmanh ah hringtu pa a sinak ah upat pek kha kan rian si. A zeitin in an chawnhbiak kha a hngaltu nangmah na si ko la. Chungkhar ah zeitin an hruai hna kha a hngaltu nangmah na si ko la. Kam khat lei ah cun midang he cuai na thlainak ah cun a tlinnak zong um lai, a tlin lonak zong um kho men ko. Kan rian tu cu a kan hringtu kan pa a sinak tu ah upat kan pek ding hi Pathian nih a kan duh piak ti kha hringtu pale vialte upat pek nan tlaknak te pakhatnak ah van chim ka duh. A dot hnih lak ah kal ka duhmi te cu cu upat dingah Pathian nih pekmi rian khinhmi pa le hna zeitluk in dah kan biapit. Chungkhar ah hin pa ai tel tum tikah hringtu pa a cawlcangh tikah zeitluk in dah nupi le caah fa le caah khuaruahhar in rian a rak ṭuan i sullam an nun ah a ngeihtertu kan rak si ti kha a dot hnihnak ah chim ka duh. Mithiam sang hna nih an hlat i cu an hlatmi chungah an hluhchuahmi te a pakhatnak ah van langhter ka duh. Cu an luhchuahmi chungah pakhatnak an chimmi cu mino amah le amah a nunnak ai lami hna 100 chungah 63 cu hringtu pale nih hruai lomi an si tiah an hmuh. Cu nih a langhtermi cu zeitluk in dah hringtu pa hna kan biapitnak a langhtertu si. A pahnihnak ah inn ah um huam loin inn in a zam i kaa dang ah ai ṭhialmi a tli a zammi fale hna 100 ah 90 cu innchungkhar ah hringtu pa nih a umpi lomi le a hruai lomi an si ee tiah an hluhchuah ṭhan. A pathumnak, hawi sin sianginn a si ah zatlang nun i cawlcanghnak ah mino hna, fale hna, ziaza ṭhalo a ngeimi hna, zohkhenh har deuh in a ummi hna, 100 ah 83 cu inn ah pale nih hruai lomi le pale nih dirkamh lomi an si tiah an hmuh ṭhan. Palinak, sianginn a kai ko nain sianginn in ai phuakmi, sianginn a chuahtakmi, cacawn a huam ti lomi 100 ah 71 cu innchungkhar ah pale nih hruai lomi, umpi lomi an si an ti. Panganak, a kumkhua a van upa cang i Si ṭhalo a hmang i sizung a phanmi, cun lamkam ah a ummi hna, thil dawhcah lo a tuahmi hna, zakhat ah 75 cu innchungkhar ah hringtu pa nih umpi lomi le hruai lomi an si tiah an hmuh hoi. A paruknak ah mino thonginn ah hlathlainak an va tuah ṭhan i thong chungah a ummi mino hna zakhat ah 85 cu innchungkhur khar ah hringtu pa nih a umpi lo le a hruai lomi an si. Cu an hluchuahmi vialte cu ruah tikah hin ka pale hna zeitluk in dah Pathian nih thil ti khawhnak an rak kan pek ti a kan hngalhtertu si. Kan dai a hlan ahcun zei bantuk thil dah a chuak kho ti a kan hngalhtertu zong si. Hringtu pale nih rian thei in Pathian dawtnak thei bu tein fale le chungkhar kan rak hruai tikah hin cu a cangmi vialte a rak khamtu ding kan si kan rian a liat zia zong a ngan zia zong a kan hngalhtertu thil si. Biaknak lei ah hlathlainak an tuah ṭhan i pahnih an hluh pathum an hluh chuahmi te ka van chim ṭhan hmanh la. Hringtu pa biakinn a phan lo i hringtu nu lawng nih fale biakinn a phakpimi hna chungkhar cu ti zakhat ah 18 lawnglawng hi an fale nih biakinn phak an duh ve. A pahnihnak ah hringtu nu hi biakinn a phak lo hmanh ah hringtu pa kha biakinn a phak peng si ahcun a fale zakhat ah 66 nih cun biakinn phak duhnak an ngei e ti. Nu le nih biakinn phakpimi le pa le nih biakinn phakpimi hmanh hi fale nun ah rian a ṭuan dan ai dang. Cuti ka ti tikah nu le nih rian an ṭuan kho lo tinak kha pakhat hmanh si hrim lo tein Pathian nih hringtu pa le rian a kan khinhnak a biapitnak a langhtertu khi si. A pathumnak ah an hmuh ṭhanmi cu nu le pa nih hmunkhat te ah fale biakinn an phakpi pengmi hna chungkhar cu zakhat ah 80 hi an upatpi tiang khi an fale biakinn an phan ee an ti. Cuahcun nu le pa hna kan fale hmailei ah Pathian duhning in rak ṭhang hna seh law biakinn te hi rak phan peng hna seh law ti a duhmi lawng te kan si. Cu kan duhnak a tlin khawhnak hnga ding caah a fiangmi cu nangmah le keimah biakinn kan phak a hau. Nangmah le keimah nih kan fale kha biakinn hmun kan hruai hna a hau. Kannih lei khi caan caan ah cun ka zoh tawn hna i taxi driver kan um pah. Pumh ah mah cucu tihin si. Pa le nih hin van mong i biakinn tual ah nu farual thlak i kir kan hmang. Mah cucu taxi driver he khat cu. Taxi a mawngmi kan um theo la le kan mawngh lo hmanh ah ai cit balmi lawng te kan si lai le taxi mawng khi a kan ṭhumhnak kan innchung kha a luh a rian si lo le a kan thlak le a kir kha a rian si ko le cu bantuk in kan si ve sual ahcun atu i mifim thiamsang hna nih an hluh chuahmi kha chungkhar ah a phan kho khi si ve hnga. Cucaah a rak thlahtu, a rak dongtu si loin hmunkhat te ah Pathian thangṭhatnak hmun a rak phan khotu kan si hi a biapi taktak. Deuteronomy a ngan paruk relmi kha kan theih lengmangmi Bible caang a si. Ka van rel ṭhan in na ngaih tikah na Bible caang na zoh na rel ṭhan tikah zeidah kha Bible caang nih fiang tein a langhtermi hmanthlak pakhat cu chimnak le holh in a si hrimhrim lo i tuahsernak in a lang dingmi a kan chimhmi Bible caang si ti kha a fiang bakmi si. Cu bak nih a van langhter colhmi nunnak cio ah bia van chim colhmi te cu aw fale he i pehtlaihnak ah chungkhar pa dirhmun in ṭhihruainak ah hin hmurka nakin tuahsernak hei a rak biapi deuh hi ti kha a langhter colh ve. Caan tampi cu kan chimmi le kan tuahmi hi ai van i khah tawn lo tikah kan nun in kan fale maw kan chungkhar maw kan hip kho tawn hna lo. Kan nu nih a ka ti tawnmi Van Bawipa na ka dawt hi ka hngalh ko na ka dawt ti hi ka hngalh ko nain ka feel lo a ka ti. Feel kha Lai holh in ka van chim thiam lo le kan hman cio ko kha. Na ka dawt ti cu ka hngalh ko nain ka feel lo e ti. Mah cu nih cun fak pin ka nunnak ah rian a ṭuan. Atu ah hin kan nih vialte zong bia i hal tuah usih. Kan nupi le kan daw hna maw? Kan dawt hna kan ti cio la. Kan fale kan daw hna maw? Kan dawt la kan ti cio la. A si kun ah te a pahnihnak biahalnak. Kan dawt kan timi hna kan nupi le le kan fale nih kan dawtnak hi an rak feel kho maw ti hi biahal chap a haumi cu si. An feel khawh ṭung lo ahcun kan dawtnak hna kha tuahsernak ah a rak lang lo ti a langhtertu si ko hnga. Caan tampi hringtu pa pakhat dirhmun in ka fapa ka fanu kongah kai palh rua tiah ka ruahmi pakhat te van chim ṭhan ka duh. Ka fale si ca ka dawt hna i cu ka dawtnak hna cu an duhmi thil cawkpiaknak in an diriamhter ka timh si ahcun ka palh cang tiah ka ruah. Mah cucu tampi nih kan kan hman rua tiah ka ruah fawn. Ka fa ka dawt kan ti caah a duhmi paoh kha kan cawkpiak i cu a duhmi thil he cun kan umter hna le kanmah nakin kan cawkpiakmi thil kha kan fale nih an duh deuh cang. Cu nakin a rak biapi deuhmi te tu cu kanmah hi kan fale ṭhawi kan a can a hau rua tiah ka ruah. An i celh dingmi thilri cawkpiak si lo khin kanmah tu hi an i celh dingmi an hawikom ah kan i ser hi a herh ko cang. An duhmi lawng kan chiahtak hna i anmah sin kan ṭhut kan dir ve lo i anmah he caan kan hman lo si ahcun kan fale ca an hawikom ṭhabik cu a ṭuh kan cawkmi te kha si lai. Nangmah le keimah hi kan fale ca hawikom ṭhabik kan si a herh. Kei hi mino sinah ṭhu dir dohmi ka si i mino pakhat nih voikhat cu bia a ka ruah. Sianginn ah hawi ka ngei lo. Zatlang nun ah kei social life a ngeimi ka si lo. Ka pa hi hawikom ah ser ka duh natein ka pa nih a ka kaltak peng. Zeitik hmanh ah ka pa hi nih hin caan a ka pek lo caah ka pa he kan i kom kho lo. A donghnak ah cun hawi ngei lo in keimah lawng ka um tikah biakinn phak zong ka huam lo i ka nun hi si a vang e ti. Hmailei ca khi thuk pin khua a ka ruahtertu bia a si. Cucaah upat a tlak tukmi pale vialte zong tuchun caan ah upatnak pek bantuk te hin kan fale hi kanmah zong nih an hawikom ṭha ah kan serh dingmi hi a biapi tuk. Paul nih Korin kuat khatnak a ngan 11 a hme pakhat ah hitihin a kan zuamcawhnak bia chim. Kei cu Khrih nawl kai cawn bantuk tein ka nawl hi rak i cawn ve u ti. Arre, a mak bak. Paul hi a ral a ṭha bak ka ti. Khrih nawl kai cawn bantuk in ka nawl hi rak i cawn ve u ti zuamcawh cu paral ṭha bak si. Ai seihchiah bak. Cu Bible nih cun ka nun a ka kah. A ṭha bak, Paul hi a ral ṭha bak cuti si kun ah hringtu pa pakhat dirhmun in ka fapa nih hin zeidah a ka cawn ve awk a si ti hi bia a ka ruahter cang. Biahalnak te van tuah ṭhan ka duhmi te cu na hman cangmi na caan kha van zoh law na hman lai dingmi na caan caah ruahnak van i bawm tuah hna u sih law zeidah kan fanu kan fapa nih rak i cawn ve bak hna seh tiah an i cawn dingmi kan chiahtakmi hna a um. A um lo ah teh chiah kan i timh hi biapi ko lo maw? Tlangval no pakhat te thla a cam. A thlacamnak ai dawh tukmi cu Bawipa a ka hringtu ka pa bantuk pa ṭha ka si khawh nakhnga ka bawm ko a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu a fapa nih a pa a zoh lengmang tikah a uar tuk le a nawl cawn kha a duh tuk le Pathian sin thla a cam phahmi cu a pa lo kho ding in thla a cam. Ai dang ngaimi tu pakhat cu tlangval no pakhat te nih a pa kha bia a hal. Ka pa, pa ṭha ti hi zeidah a sullam a si tiah a hal le a pa nih cun pa ṭha cu mu ka fa, fale caah harsatnak a tuarmi, fale an himnak ding caah rian a ṭuanmi, fale an paw khimtertu, fale a lumtertu hna, fale caan a pemi ti kha a chim le a fapa te nih cuti si cun ka pa, kei cu ka upat tikah ka nu bantuk pa si kai zuam la ti. Ai dang bak ko. Cucaah a donghnak lei te ah van chim ka duhmi te cu Paul nih a kan zuamcawhmi ka nawl hi i cawn u a kan timi chungah kan hruaimi hna kan fale nih kan naihniam nih kan nawl an i cawn ve dingmi ah a biapi tukmi thil pali te ka chim lai i ma cun ka thawngṭha chim ka donghter lai. Pakhatnak, kanmah hrimhrim hi Pathian ah kan i pek a hau. Pathian kan tlaihchannak le Pathian ah kan i peknak kha kan fale nih rak i cawn hna seh. Kanmah nih biakinn phak kan tlaihchannak kha kan fale nih hmu hna seh law rak i cawn hna seh. Mah cucu Deuteronomy ka relmi na ṭhut ah na dir ah na tuahsernak in na langhter lai e tiah Pathian nih pale hna rian a kan pekmi cu si. A pahnihnak ah Hebrew a ngan 12 kan rel ahcun pale nih kan nunnak an a cawn dingmi pakhat cu fale chimhhrin a si. Fale chimhhrin kan ti poah ah hin a huapi in Laimi nu le pa thinlung ah a um rua tiah ka ruahmi cu fung a si colh. Chimhhrinnak ah a ṭhalo bikmi hi fung a si tiah ka ruah fawn. Chimhhrinnak ah a ṭha bikmi cu nun in chimhhrin si. Zeitindah nun cun kan chimhhrin hna la? An ca zohchunh tlak nun hi kan fale ca chimhhrinnak ah chimhhrinnak ṭha bik si ko tiah ka ruah. Fung chimhhrin cu ṭihnak a si. Nun remhnak si lo. Kan nun in nifatin te kan cawlcanghnak in kan biachim holh rel in kanmah thil kan tuahmi in kan chimhhrin hna cu an caah cawntlak taktak si. Khua pakhat ah a pa hi lengah kuak pak thluahmah le a fapa kum 16 sele a pawng ah va dir le va pak ve. A pa thinhung tuk le cu ning hngal cu na pa kam ah cun kuak na zuk ngam ti a zeihmanh poi lo na zuk ve ko ma cu ti na zuk ve ko ma cu. Cu ni thawk cun a pa kuak ai phiat. Aw, ka fapa kuak a zuk hi keimah nawl hei a ka cawn ko hi a ti. Chimhhrinnak lakah a fapa ca a ṭha bikmi cu a pa nih a tuah tawnmi ngol le a nun in chimhhrin kha si ko. Pathumnak, Kan fale nih rak i cawn te hna sehlaw tiah a biapi bakmi cu pakhatnak he ai van a lo tukmi te Pathian kan tlaihchannak le mi thluachuak kan sinak an hmuh hi biapi tuk. Mathai ngan 16 relmi te kha Jesuh nih a zultu kha bia hal hna. Aho a si nan ka ti dah? Midang nih zei aho a si tiah an ka ruah? An ruahnak an chim. Nannih nih teh aho a si tiah nan ka ruah? An dai. Pakhat le pakhat an i sik thulh lai dah ka ti nang chim hmasa tiah. Peter nih nang cu a nung Pathian fapa Messiah na si tiah a chim le cangka tein Jesuh nih Peter cu a zoh le zeiti kha Simon Peter nang cu mithla chuak na si ti. thluachuah kan tahfung hi ai dang lengluang. Minung lei khel in thluachuah tiah kan ruahmi thluachuah cu an si ve nain thluachuah kong kan chim paoh ah kan thinlung ah um deuhmi cu rian ṭha ngeih, chawva ngeih, sui le ngun ngeih, inn ṭha lo ṭha ngeih rumro kha kan ruah. Thluachuah an si maw? An si ve. Asinain Pathian nih mi thluachuak tiah auhmi hna cu chawva lei ah si loin amah a theimi hi mi thluachuak tiah auhmi kan si. Mi piangthar hi Pathian thinlung ah mi thluachuak bik kan si. Mi thluachuak kan sinak, mi piangthar kan sinak kha kan fale nih an hmuh si ahcun cucu cu Pathian nih a kan duhpiakmi si. A pathumnak le a palinak le a donghnak ahcun kan fale nih van i cawn ding ah a biapi tukmi te cu lawmh nun kan ngeih dingmi hi a si le kan nupi le hna kan dawtnak hna kan fale hna kan lawmhnak hna hi an rak hmuh ahcun mah cucu a biapi taktakmi si. Nizan zong ah thlacamnak tawite kan ngeihnak ah ka chimmi pakhat te cu khat cu cawnpiaknak nuva cawnpiaknak a um le cawnpiaktu pa nih bia hal hna. Atu nan sining te bak in i hngal cia u. Nu nih na pa nan pa hi atu na hngalh bantuk tein hngal cia. Pa zong nih nan nu hin atu na hngalh bantuk tein hngal cia. Nungak tlangval si law nan hngalh nan helh ti la maw ti la a ho hmanh kan helh lan ti lo. Kan rak i hngalh lo caah khan kan hei i tong le kan hei i hne le lo le si ko rua he tam u cu. Zei ti awk ṭhat hni lo hnu ah. Kan nu bia te ka van ser ṭhan ta hmanh la. A ka tei tuknak pakhat te cu van Bawipa kan zulhphung ah um seh ti ka duhmi cu ti kan fale hmai ah hin kan lungtlin lonak a um zongah bia kan el la lo mu a ka ti. Pakhat le pakhat kan lung kan a tlot lo caan zongah kan fale hmaika biaro in kan a chawn lai lo mu ti. Ziah ka ti le kan fale nih hin ka pa nih ka nu cu a dawt tuk le ka nu nih ka pa cu a dawt tuk ve ti hi hmu hna seh law mah cucu an thinlung ah caam seh law an upat tikah ka pa nih ka nu a dawt bantuk in ka nupi ka dawt ve te lai ti hi ngei kho hna seh law ka fanu nih ka nu nih ka pa a dawt bantuk in ka pasal ka dawt ve lai ti hi an hmuh khawhnak ding caah ka duh bikmi a si ti. Nu le pa hna, cucu a biapi taktakmi si. Pa le hna, cucu a biapi tukmi si. Pa le hna, Pathian nih nunnak a kan pek, damnak a kan pek, rian lianpi a kan khinh. Cu kan rian cu Pathian bochannak he ralṭha tein kalpi ko hna usih. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh.